Raz. Jeleń. Co miał złote rogi? I mieszkał w domku pod lasem razem z małym chłopczykiem. Którego nazywał Smoliczkiem. Każdego dnia chodził na pastwisko. A gdy opuszczał dom, ostrzegał chłopczyka. Gdyby ktoś przyszedł, nie otwieraj nikomu. Przecież ja nikogo nie wpuszczam. Mówił Smoliczek. Pewnego dnia poszedł jeleń na pastwisko. A chłopczyk został w domu sam. Zastukał ktoś do drzwi. Kto tam? Zapytał Smoliczek. Zimno, zimniuszko. Odezwały się z zewnątrz jakieś głosiki. Chłopczyku, Smoliczku, pójdź nam do domeczku. Tylko się ogrzejemy i sobie pójdziemy. Nie wolno mi nikogo wpuszczać do środka. Rzekł chłopczyk i nie otworzył drzwi. Dobrze zrobiłeś. Pochwalił go za to jeleń. Były to jezinki. Gdybyś mu otworzył, na pewno by cię zabrał. Następnego dnia, jak tylko jeleń wyszedł, znów ktoś zapukał do drzwi. Kto to? Zima, zima. Odezwały się z zewnątrz znowu jakieś głosiki. Smoliczku, Smoliczku, odetchnij świetniczku, aż się ogrzejemy, hned zase pójdziemy. O zima, zimniuszka, zima. Zimniu, zimniuszko. Ubożatka, jak se tam węku zimą trzesą? Rzekł Smoliczek. No, snad přece nejsou tak zlé. Já jim pootevřu, aby se ohřáli. Jenom trošičku, co by sem dva prstíčky vstřečili. Chłopczyk otworzył drzwi a jezinki wetknęły najpierw swoje paluszki, potem zaraz całe ręce i już były wszystkie w izbie. Miłego Smoliczka z domku zabrały i do lasu z nim uciekły. Owej! Owej! Płakał chłopczyk i wspominając jelenia wołał. Za hory, za doly, mé zlaté parohy, kde se pasou? Smolička, holečka, jezinky do lesa nesou. Na szczęście jeleń pasł się niedaleko i jak tylko usłyszał Smoliczka, przez góry, już był na miejscu. Jezinki, jak tylko zobaczyły złote rogi, uciekły. Czy nie mówiłem ci, abyś nikomu nie otwierał? Napominał go jeleń. Jeśli jezinki wezmą cię drugi raz, nie wołaj mnie na pomoc. Po pewnym czasie, gdy chłopczyk był sam w domu, przyszły znowu jezinki, zapukały do drzwi. Tak já vás už znám. Řekl chlapci. Neotevřu. Rádi byste mě zas odnesli. Smoličku, Smoličku, nic se neboj. My ti nic neuděláme, ale zima nám je. Zima,
go prosiły, prosiły i płakały. Aż go uprosiły. Chłopczyk im otworzył, a jezinki hop do izby. Smoliczka porwały i do lasu zabrały. Ojej, ojej! Czemu ja nie posłuchałem rad złotorogiego jelenia? Narzekał Smoliczek i znów zaczął wołać. Przez górę, przez dolinę, gdzie jesteś, złotorogi jeleniu? Porwały mnie jedynki i do lasa wiodą! Tak darmo wołał, jeleń go nie usłyszał. A jezinki zaniosły chłopczyka do domu, zamknęły go w chlewiku i dobrze go karmiły. Aby przytył, chciały go potem upiec. A kiedy już pomyślały, że jest wystarczająco tłusty, przyszły do niego. Smoliczku, Smoliczku, na dawni ruciczku, a wystrzyż ze stropy wersnejczym wel. Chłopczyk wystawił z chlewika mały palec, a jezinki paluszek nacięły, aż krew pociekła. Wypaseni! Wyborny! Puściutki! Luksusni! Mówiły. Pyszności. Delikatni. To budzie. Mniamozni. Sladiączki. Siadzieli. Palce lisać. Zabrały go z chlewika. Wsadziły do korytka i niosły do pieca. Smoliczek płakał i prosił, ale na darmo. I wspominał złotorogiego jelenia, wołając. Przez górę, przez dolinę, gdzie jesteś, złotorogiego jelenia? Porwały mnie jezinki i do pieca wiodą. Przez górę, przez dolinę, gdzie jesteś? Złotorogi jelenia, porwały mnie jezinki i na grill kładą! I nigdy nikomu nie otwierał. A jezinki? Już także więcej nie przyszły.